twagotebiriga nyore tukurigerie pare kurumati nya bios bako jitabu kyore gwende nya bigena tafadhali kararigeria sauri tingana ko mbuyoro ja enkoragirore etwabune kamagoro twabori omobere kuruga iga tugakoba gojia sore kone manyonda bi asengenjwe pare tayo tukabori na mariko ayo soro omugambi obugirango wanya gotera epare ye mwachagite na shairi chanda ikaruke umbwe gacha asokoro kagetungurumu shairi chanda kabwata kuruke tungurumu paka maribane moram ayo soro rene ngyoko kurumate munya biosi utakutobekera moram nende iramu yasinyira elia kabere evidishe bitokunya kwa nganko bwatu tole tiaro tubwata para korunya biosi paka nyabigena asta yo togo ita juice moisonde umobere gorwete tabaka abantu baimogeti na magoro amareka gasaboka amachuma koreka timanya tingakera kwigweta amachuma orekire niko kwaretete erongori okarweke banda ngamachuma noregete gose kokwarwete erongori nga wameumia ya President William Ruto gocha gusi nwarenga South Mugirango nechipara chiri aigorete ne pare yiga ekorwa gesonso etati sinduru wete gesonso ogende orencho ogenda nyabigena arafu ekore ikoba. This is the road umosike Silvana Sosoro agutumeka kugenda mwae mwa Silvana Sosoro iko hapa mbele tu some around 2 kilometers korwe iga setoteneine nere kwa na Soro. But since then the President William Ruto aigorete pare kira gitakiarenge somewhere here. President akarine kira gitaigoro ngokongonyora those pictures and those videos akarime para agatebone para achakire erosiwe so nabona nyanya it was part of PR lakini this road the mwaka chakete kwa gacho is 2019 na the regime of President Uhuru Kenyatta